Nifer cynyddol o seiclwyr gyrraedd pen 'u taith. Rodri Llywelyn, rwan efo Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn cael ei chynnal yn Sir Benfro wythnos nesaf. Mae'r mudiad rhieni dros addysg Gymraeg wedi beirniadu cyngor Sir Benfro am yr oedi wrth ddatblygu addysg cyfrwng Gymraeg. Mae arolygwyr addysg y Llywodraeth Estyn wedi beirniadu'r cyngor hefyd am fethu a mesur y galw am addysg Gymraeg yn effeithiol a chynllunio am y dyfodol. Ond mi ath yn gyhebydd ni Aled Schofield i Ysgol Arberth mewn ardal ddi-Gymraeg yn draddodiadol i weld sut mae'r galw am addysg Gymraeg wedi newid yno. Mae gen i ddwy lygad i weld dros y lle. Yn ôl yr hen bennill, mae dwy ran i Sir Benfro. Un i'r Sais a'r llall i'r Cymro. Ond pryn bod hynny'n wir yn 2013. Mae Cori yn paratoi i gystadlu yn Eisteddfod yr Urdd Sir Benfro yn y gystadleuaeth llefaru ail iaith. Ac yn yr ysgol yn Arberth, mae dwy ffrwd ieithyddol. A'r plant yn edrych mlaen yn arw at ymweliad Eisteddfod yr Urdd wythnos nesaf. Mae'n rhoi cyfle i plant yn Sir Benfro i wneud gweithgareddau gyda fe, a bydde dim yn dod eto. O'n i wedi gwneud sain mas tu fas ac am yr Eisteddfod, a mae yna sioe Pentigili yn y pafiliwn. A oes galw felly am addysg Gymraeg mewn lle fel Arberth sydd o dan linell y Lansgyr, yr hen ffin ddychmygol rhwng yr ardaloedd Cymraeg a di-Gymraeg yn Sir Benfro. Wel, dechreuodd Cymraeg yn yr ysgol yn Arberth 10-20 nôl, gyda 7 o blant yn yr uned. A nawr mae gyda ni yma 167 o blant. Mae gyda ni 5 dosbarth Cymraeg, ac mae'r niferoedd sydd eisiau addysg Gymraeg yn cynyddu trwy'r amser. Mae'r rhieni yn dewis dod yma i gynnig addysg Gymraeg i'r plant. Mae yna drafod yn aml am y gwaddol ieithyddol ar ôl cynnal Eisteddfod, ond ar drothwy Eisteddfod yr Urdd Sir Benfro, mae yna bryder am agwedd y cyngor sir yma tuag at addysg Gymraeg. A chyhyddiad nad yw'r awdurdod yn cynllunio nac yn mesur y galw am addysg Gymraeg. Mae Cabinet y Cyngor Sir wedi penderfynu yr wythnos hon i ohirio agoriad Ysgol Gymraeg yn Ninbych y Pysgod am flwyddyn arall tan mis Medi 2016. Penderfyniad sydd wedi siomi ymgyrchwyr dros addysg Gymraeg. Mae yna oedi mawr wedi bod. Gysyn ni addewid am Ysgol Gymraeg i Ninbych y Pysgod rhyw 10 mlynedd yn ôl. Pasodd y sir hyn yn 2012. Yn oed oedd dechrau'r ysgol eleni, mis Medi eleni. Gafodd hynny ohirio hyd at 2015, a nawr ni'n clywed bod hi'n 2016. Mae'r oedi yn gwbl gywilyddus a dweud y gwir, hollol ddiangen hefyd. Fe feirniadwyd y cyngor yn llym gan Estyn yn ddiweddar am fethu a mesur y galw am addysg Gymraeg ac am beidio cynllunio yn effeithiol. Gydag Eisteddfod yr Urdd yn galw yn y sir, mae yna addewid i godi safonau. Mae'r hyn sydd wedi digwydd yn Ninbych y Pysgod yn profi ein bod ni wedi edrych ac wedi targedu. Falle bod ni heb edrych ar y sir yn gyfan gwbl, ond i ni yn gwneud hynny nawr ac yn gobeithio cael darlun llawn o'r angen sydd yn Sir Benfro. Fe fydd yr Eisteddfod yn cael ei chynnal wythnos nesaf yng nghanol Cymreicdod cymunedau Gogledd Penfro. A fydd cymunedau'r De hefyd yn meithrin mwy o siaradwyr Cymraeg yn y dyfodol. Fe fydd llawer yn dibynnu ar ddatblygiad addysg Gymraeg yn yr ardaloedd hynny dros y blynyddoedd nesaf. Nid da lle gellir gwell yw'r asesiad o waith cyngor Sir Penfro yn y maes hwn hyd yn hyn. Aled Schofield, reit,